Дуьненан рицкъ чохь чу а летта, чу а кхетта и дууш, хьанал, хьарам ца къастуш. АллахӀ вицвелла. АллахӀ вицвелла, дуьнен бен кхин гуш хӀума а доцуш, дуьнен чохь дахар, дуьне даар бен кхин цхьа а Ӏалашо а йоцуш Ӏаш болу наха, цаьрга оха амар до. МуьтӀахь хила АллахӀана, муьтӀахь хила. Дала бохург де. Пайхамарс бохург де. Деле юхадерза. Шу оха дуьнен чу дуьне даа дахкийтина дац. Шу суна Ӏибадат дан, хьанал, хьарам къастадан, со цхьаъ ван кхоьллина ду шу. ХӀунда аьлча вукху аятехь боху АллахӀа: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». Кхоьллина ма дац адамаш а, джинаш а шена Ӏибадат дан бен. Цаьрга амар до ша, АллахӀа шена Ӏибадат де, шена муьтӀахь хила, ша цхьаъ ве, шеца накъост ма ве, дуьненан рицкъах Ӏеха ма ло, олий амар до цаьрга. «Фа фасакъу фиха», цара Дала бохург ца до цара. АллахӀ фискъал яржо цара. АллахӀ муьтӀахь хиларера дӀабоьрзу уьш, цу чуьра арабовлу уьш, АллахӀ лаам кӀелара дӀабовлу уьш. Цо бохург ца до цара. ШарӀо бохург ца до цара. ТӀаккха «фа хьакъкъа Ӏалайхал къовлу». ТӀаккха царна хьакъ хуьлу-кх дош. Уьш Ӏазап дийр ду аьлла, ша бохург ца динчарна Ӏазап ша дийр ду аьлла долу дош ду-кх АллахӀа аьлла-кх, ша бохург ца динчунна ша Ӏазап дийр ду. ТӀаккха и Ӏазап дийр ду бохуш долу АллахӀа делла долу дош и царна хьакъ хуьлу, «фа даммарнаха тадмира». ТӀаккха оха хьаькхна дӀайоккху юрт, юрт чохь болу нах дӀабоху ша. Дуьххьара Ӏеламнаха «амарна мутрафиха» аьлла, оха амар до элира-кх вай, цу дуьнен чохь оцу юьртахь Ӏаш болу нах, юрт хуьлийла, махка хуьлийла, шахьар хуьлийла, мохк хуьлийла, дин дуьне хуьлийла, бен дац. Цу чохь Ӏаш болу нах «амарна мутрафиха», дукхахболу Ӏеламнаха иштта къираатехьа, тайп-тайпана къирааташ ю-кх, чтенаш ю-кх. Цара «амарна мутрафиха» аьлла дешна цигахь. Делахь цигахь Ӏеламнаха кхин шиъ къираат ю. Муджахид, табиӀи ву-кх, Муджахид ибн Джабр Макки, Ибн Ӏаббаси мутаӀаллим. Цо «аммарна мутрафиха» аьлла дешна цигахь. «Аммарна мутрафиха» боху, и хӀун ду? Кхин хӀинца кхоъ маьӀна доккхур ду вай. «Аммарна мутрафиха», доцца аьлча, дуьнен тӀехь баьлла болу нах, эхарт диццина, эхарт диццина болу нах, Ӏеса болу нах, дуьне дууш, АллахӀ бохург ца деш болу, дуьнен чу бийшина, чу летта Ӏаш болу наха, уьш тӀехӀиттабо ша оцу юьртана бохуш, юрт хьаькхначунна дӀаяккха лиъначу хенахь, церан хьалха бевлла болу нах, церан, уьш тӀехӀиттабо шаьш цига. Цара тӀехӀиттина болу наха, уьш дуьнен тӀехь бевлла болу нах, эхарт диццина болу нах, уьш тӀехӀиттабо шаьш оцу юьртана. Церан куьйгалхо деш болу и нах хуьлу, тӀаккха цара фискъал яржо, боьхалла яржо, АллахӀна муьтӀахь волчу уьш дӀабовлу, хӀунда аьлча тӀехӀоьттина паччахь Ӏеса хилча. Цо Дала бохург дийр ма дац цо, шен дегӀан лаам ма бохург дийр ду цо. Цо Ӏесалла яржур ю. Цо шарӀа бохучу агӀор нахана хьукам дийр дац цо. ТӀехӀоьттина стаг муха хуьлу, Дала боху, пайхамар бохучу агӀор шарӀанца хьукам дан дезаш ма ву нахана. А цигахь АллахӀна Ӏеса болу нах тӀехӀиттинчул тӀаьхьа, тӀехӀиттабо ша царна аьлла, иштта маьӀна даьккхина, иштта маьӀна долу, «аммарна» аьлча. Оха тӀехӀиттабо царна мутрафиха, дуьнен тӀехь бевлла болу нах. Хьанал-хьарам ца къасталуш болу. Эхартан тӀехь бевлла болу нах а боцу, дуьнен тӀехь бевлла болу нах, дуьнен чу бийшина болу нах, дуьне даар бен кхин цхьа Ӏалашо йоцуш болу нах, Ӏеса нах. ТӀехӀиттабо ша, «фа фасакъу фиха», тӀаккха цара фискъал, боьхалла яржо цара, АллахӀан Ӏесаллара даржадо цара. Цара хьуна хьайоь иштта волу стаг даха, цо хьуна хьарам мел дерг хьадо, риба цо магадийр ду хьуна. Зина цо магадийр ду хьуна. Кхидерг, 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 шадерг къаьркъа цунна новкъа хир дац хьуна, иштта стаг тӀехӀоттича. И шолгӀа долу маьӀна ду. Ибн Джарир ТӀабарис аьлла, ويحتمل أن يكون المراد, цигахь лууш дерг хӀун хила там бу аьлча, جعلناهم أمراء аьлла цо. Ай, дуьне дезаш болу нах, Ӏеса болу нах, уьш эмираш хӀиттабо оцу юьртан. Иза болу нах тӀехӀиттабо оцу.